Қалайсыздар? Түркістаннан келдік. Арзан. Жалпы Түркістанда барлығы арзан. Бізде барлығы арзан. Мысалға, автобус 20 теңге. Маршрут 30 теңге. Ал тіпті анау такси 50 теңге. Немене келген сайын осыны қайталай бересің? Түркістанда басқа жаңалық жоқ қой. Арзан мен құны бізде қымбатты нәрселер бар. Мысалға, жігіттердің құлағына алтын сырға, бізде қыздар қымбат. Қалың малын айтып жатырмын. Олай болса, Түркістанда автобусты аға қоя беріңіз, өзім төлеп кетем деген сөздерді көп айтатын жігіттер. Біз бастаймыз. Барлығымыздың басымыздан өткен жағдай базарда да сып кеткен бала. Жоқ. Дәл осы оқиға енді баланың ішкі ойымен. Саспа, қорықпа, ойындама, жылама, сен бит. Сол жағыңа қара. Таныс біреулер бар ма? Жоқ. Онда оң жағыңа қара. Бар ма біреулер таныс? Жоқ. Жалпы танитын ешкімді көріп тұрған жоқсың ба? Жоқ. Не істейсің ода? Жыла! Түнгі студия бағдарламасы араб елінде болса, қалай болар екен? Қайырлы кеш, ханымдар мен мырзалар! Түнгі студияда Омар ибн Әл-Хаттаб, Әл-Муттахи ибн Хатта, Суалфит Тазул, Самиди Сахи Анджуани, Уәл-Загди Алиев. Ибн Әл-Хаттаб, Әл-Муттахи ибн Хатта, Суалфит Тазул, Самиди Сахи Анджуани, Уәл-Загди Алиев. Рахмет. Ойымыздың соңында Түркістан жайлы. Жалпы Түркістан қаласында Қожа Ахмет Яссауи кесенесі бар. Және де күн өте жылы. Енді одан басқа не айтасың? Басқа жаңалық жоқ. Қожа Ахмет Яссауи атындағы халықаралық Қазақ Түрік университетінің Жәке Жайдарман тобы. Жәке Жайдарман тобы. Рахмет.